Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingyar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr babote diyan hásá asé, Mogor media mazé bodda bodda propaganda soler. Ekkán óilde Bangladesh Rohingya refugee camp mazé uggúa maiyafuare ARSAr fañs zon member hásá asé, burai gorí mari félaiye hoiyére Mogor media propaganda gorér. Lekin asól hákikot Bangladecor media ki hoiyé dé, añár nizor zubane zetarán buijjí onoráre buzái diyum, tolottú videor link ó diyum, onorá Facebook ot soddún hoilé Bangladecor media ki hoiyé dé, asól hákikot inorá Mogor media ki banar. Yar baade dusára hotá óilde Bangladecor ekkule ziín niki Tongchong Iya hoiyére uggúa koum asé, ziín niki ódode Mog bagi loiyére miliyóre ham goré dé. Ítarar torfóttu ARSAr kessú member ókkole tinnúa hásá asé, ítarar maiyafuaindóre loi zai zulum goijjé hoiyére, endilla kessú hóbor nelaiye propaganda ókkol. Te Bangladecor mani media ókkole aró oinno oinno torfóttu inor babote ki hoódde onoráre añí zanaiyum. Aró oinno oinno kessú hóbor asé, bora hoilé buzáiyum onoráre añí. Aijja tarík óilde 1 tarík December 2025, aijja din óilde cómbar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde Mog bagi ókkolor media ziín niki asé dé asé, nicá hái cóoror ussó diyóre matá thúl ói baade ki goijjúm né ki goijjúm, ki hoiyúm né ki hoiyúm, mani ítara buzí kúl gorí nofarér. Háir zene bok, Bangladecor ziyán niki Naikkensori hoódde asé, Bandorbonor mazé eriya, buijjó né? E zaga yíanor mazé endilla tinnúa bóle ziín niki Tongchong Iya hoiyére uggúa koum asé dé asé yá, ítarar tinnúa maiyafuaindóre endilla ARSAr kessú member ókkol aáiyoré ítararé dóri loigiyé goi. Buzí faijjó niya? Dóri loi zaibar cómot mazé endilla ítararé, mani ki nohó, át bañdí baade fissá suk bandiyóre endilla gorí loi zai, 4 gónta hásá asé zulum goijjé hoiyére ítararé marfit goijjé dhoilla burilen hoiyére endilla Mogor media ókkolor mazé lekér. Buijjó niya? Eçé ziín niki dóri loigiyé goi dé asé, eçé ekzonor boyos óilde 60 bosór, ar ekzonor boyos óilde 45 bosór, ar ekzonor boyos óilde 24 bosór hoiyére Mogor media ókkole lekké. Ar ítararé dóri loigiyé dé bóle goto mani November macór 25 taríkor din mongolbare endilla 10 baijjé dé tunor mazé, bina ítara ekkán zaga mazé, ítarar fara dhákottu hoddúr dure eriya, buijjó né? Gaa dúito zadde eçé ítararé dóri loigiyé, loi zai baade mani ítararé zai zulum goijjé, zai zulum gorí baade abar ítararé mani ki nohó, eriyó diyé, endilla ódde eriya 4 gónta hásá asé, mani zulum gorí baade ítararé marfit goijjé, dhoilla borilla goijjé, endilla ar Mogor media hoódde motafe. Buijjó niya? Yar baade ítara ziín niki hoóidde asé yá, ítararé dóri loigiyé goi dé ARSAr member ókkol hodún aáiyoré 10 zon hásá asé aiccé hoór ítara. Buijjó né? Endilla duwá hásá asé otometik hátiyar ainné hoór. Buijjó niya? Yar baade endilla goto guzori goi dé Novemberor 18 taríkor dinó endilla ARSAr torfóttu endilla fañssúa hásá asé endilla Tongchong Iya hoiyére koum asé dé asé, iínoré dóri loi zaiyére dhoilla borilla bóliyére endilla zulum goríbolla bóliyére kucíc goijjíl hoiyére. Ar lamba cúra beca beci furi kissá dagabazi ókkol lekké dé asé. Toi ehón asól hákikot ziyán asé yían onorá só. Te asól hákikot óilde Bangladecor Bandorbonor mazé ziín niki Murar elaka asé, añárar Arkan loiyóre bazáiya zaga, íinor mazé ziín niki Tongchong Iya hoóde koum asé dé asé, ibá loiyóre Mog bagi loiyóre milaiya. Buijjó né? Yáni Tongchong Iya hoiyóre koum ziín niki asé dé asé, ítara Mog bagi loi miliyóre Arkanor mazé beca beci Rohingya koumoré zai zulum goijjé dé, marfit goijjé dé, íinor mazé ítara yó sáñt asé. Ar endilla ARSA loiyóre maramari ókkol óilde thaimor mazé ítara lorair mazé beca beci koum iín moijjé dé, ítarar mora lac ókkolor zaga bazar mazé onorá deikkó dé asé. Buijjó niya? Yar baade ar kessúye mari bordac gorí nofarí Bangladecor mazé dár goijjé dé thaimor mazé Bangladecor border gán fulic BGB ye dóijje dé asé. Ar kessú BGB r hátor mazé ítara surrender óiye dé endilla uddúa asé, onorá deikkó dé asé. Te ehón hotá óilde, endilla Bangladecor Bandorbonor ziín niki Murar elaka asé dé asé, Naikkensori Taikkensori hoódde asé zaga, íinor mazé e Tongchong Iya hoi koum zibá asé dé asé, ibá loiyóre Mog bagi loiyóre milaiya. Ar Mog bagi ókkolor ziín niki media ókkol asé dé asé, iínor dhoilla ódode koum iín yó ódode borabor furafuri propaganda ókkol goré, sirif ARSA hoódde Rohingyar hátiyar dóre yá hoódde fati iínor no. Buijjó né, Bangladecor ziín niki military army asé dé asé, ítarar uddúa dhoilla borilla beca beci propaganda ókkol goré, Bangladecor army ókkolóre ítara maiyafuain neli neliyóre iíne gunda ókkolor dhoilla gas loi loiyóre baijja dé, onorá yar age bout foto video ókkol deikkó dé táibo. Buzí faijjó né? Ar ítara dhoilla borilla ziín niki hóraf activity ókkol gorédde asé, mani Mog bagi loi miliyóre training diya hoó, hátiyaror mat boli hoó, dhoilla borilla ókkol. Te Bangladecor army ye ítararé rukíbolla buli kucíc goré dé tálla rasta ókkolor uddúa bas mazé ítara ki goré? Bondó gorí féle. Te endilla mazé mazé noya noya propaganda ókkol gorí gorí óre endilla ítarar media ókkol iíne ar Mog bagir media loi miliyóre fura duniyar muntu Bangladecor hókumotor yó bodnam goríbolla buli kucíc goré. Háir ekká ehón nozor aiyé ehón. Te ehón osol hotá óilde, kessú Bangladeci media ókkole lekér, ar kessú maincé comment diyóre hoódde, ziín niki Mog bagir media de Tongcóngiya hoiyóre ziín niki koum asé de asé, ítara Mog bagi ókkol zendilla, Mog terrorist ókkole zendilla niki crime ókkol gorédde asé, ítarar crime or mazé ítara yó sáñt asé, fottí ekkánor mazé. Étalla bóliyóre ítara ziín niki propaganda ókkol gorédde asé, iínor zoriya ek lombor mazé Bangladecór nam hóraf ór, yáni Bangladecór mazé ARSAr member zaiyóre ítarare keéngorí dóri loigiyé, ar keéngorí endilla zai zulum goijjé. Ar ekkán etihas yián zana foribó de, ARSA hoóde tonzim ibáye honó hálotor mazé honó awam pablik ókkolore nuksan no foóñsa. Agor zodi sóiyi sóiyi honó uggúa Mog bagir memberore ítara dóijje den hoddé hoilé, maijje den hoddé hoilé, ítara wafes aibólla, ítara rihai goríbolla bóliyóre honó moka nái, ARSAye moka ín no de. Buzí faijjó niya? Yar baade ehón iínore dóri baade hámaka Bangladecór hókumotor torfóttu investigation gorón sa, ziín niki tin zon maiyafuaindóre dóri loigiyé hoódde asé, ítarar fura malumat bekkún hoiyé de asé eçé ítara. Buijjó né, Bangladecór hókumote zaiyóre ítarare dóri, mani tuaiyóre tuáñrare ARSAr member loigiyé bóli hoór keéngorí tuáñra hoi faro ARSAr member de yían. Buijjó né? Te Bangladecór zaga ín ma aró dhoilla borilla gunda ókkolor party ókkol asé. Ar gunda ókkole dhoilla borilla ze honó kisímor gorédde hoilé toratori ARSAr uore tuli de. Ar dhíkatu Bangladecór hókumote hoódde Bangladecór eçé ARSA, honó ARSAr member nái. Buijjó né? Taháre zene ók, iín hodún Mogor media ókkolor noya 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 propaganda ókkol goré de ítara aziya bóli hotá nái. Yar age beci goijjé de asé, ziínor honó kisímor proof nái. Ítarattu mone zeén zeén mone hoó de asé, eén leké hoó. Yar baade dusra hóbor ziyán asé, Mogor media ki hoiyé de, Bangladecór media ki hoiyé de, onoráre hoiyúm. Mogor media leikké de, Bangladecór Teknaf Today hoiyóre, Bangladecór Teknafor media mazé leikké hoiyóre ítara hoóra. Hoiyé de dhoilla ítara hoódde ar dhoilla. Yáni, uggúa bóle Ruáingga maiyafua, zibár nam óilde Israt Fatema, boc óilde 30 bosór. Buijjó né? Te maiyafua íba óilde zibá niki Abdul Háfez hoódde asé, Abdul Háfezor beçi. Te ei Abdul Háfez hoódde íte Malaysiar mazé táke. Buijjó né? Te Abdul Háfezor uggúa bái Muhammod Shorif, boc óilde 25 bosór, Mogor media hoódde ARSAr member eén hoiyóre hoóra. Yáni íte loiyóre ítara sair fañs zon member ókkol zaiyóre, endilla goto November macór 28 tarikór din maiyafua íbaré hámla goríyoré mari félaiyé eén hoiyé. Buijjó né? Te ehón hotá óilde, zibá niki Muhammod Shorif hoódde asé, íba íta, mani diyor Israt Fatema hoódde íba bos. Buijjó né? Bosóre beci deri foijjonto ór íte bíraibolla, mani maiyafua íbaré burai goríbolla, ar yá mani bái ze hon nái, Malaysia, mani mokar faida tuli faribó eneri, lekin maiyafua íba bála maiyafua diyé se, maiyafua íbaye mani gaa lagai dibolla bóliyóre toiyar nái. Hár, yiántu endilla, mani ítara hoggúa member zaiyóre, sair fañs zon ARSAr member zaiyóre, maiyafua íbaré mari félaiyé hoiyóre Mogor media leikké. Lekin asól hákikotor mazé Bangladecór media leikké de ar dhoilla. Hár zene ók, toi ehón, ítara aró Mogor media ókkole hoiyé de, ziín niki ARSAr party, ARSA party asé, ARSAr member ókkol asé de asé, hádiyar dóroiya, ítarare Bangladecór hókumote ítarare sahara der, zaga der, mani ítarare support gorér, dhoilla bodhoilla hoiyóre beca beci propaganda ókkol nelaiyé. Te ehón Bangladecór media mazé asól hákikot ki hoiyé de yían onorá fúno. Te Bangladecór media mazé sirif hoiyé de yían, Bangladesh Rohingya refugee camp 25 Teknafor mazé, ziyán niki Alihali hoódde asé, yíanor mazé goto November macór 31 tarikór din raitor 11 baze 50 minitor mazé zibá niki Muhammod Shorif hoódde asé, íte loiyóre, ítar ar kessú fuañijja bondú tondú Iliyas, Ansarullah, Kayes, baade Rizwan hoódde ítara ín bekkún miliyóre maiyafua ítar bosór góror mazé giyé. Toi óite fare thaim íbar mazé ítara bosóre burai goríbolla kucíc goijjé de óit fare. Toi zehón no fare, íbar gola saiyóre íte mani guli maijjé. Guli maronor zoriya endilla kessú maincé íbare mani hospitalor mazé loigiyé, loi zai baade maiyafua íbar mout ói giyé goi, beca beci serious duk faiyé de yíanolla buli. Yar baade Bangladecór zibá niki 16 nomboror APBN asé de asé, ítara loi aró fulic loiyóre mili baade operation solai baade Shorif hoódde ítare dóijje, dóri baade tahakikat goijjé ar íte nize kobul háiye, ói íte maijjé de yían maiyafua íbare. Lekin ítar family member ókkolor torfóttu mani kucíc goijjíl de maiyafua íbaye nize húdkucí goijjé de, mani nize baze moijjé de endilla buli óre kucíc goijjíl, lekin basi no fare ók hotá. Toi Bangladecór hókumotor torfóttu sirif Shorif hoódde ítar baade ítar maare, boinore, endilla aró sair fañs zon member ókkolore yó endilla giraftar goijjé hoódde endilla zana giyé. Buzí faijjó niya? Toi yar baade ar íbar beça zibá asé de asé, íba ódode mani Malaysiat asé de yían ódode Bangladecór midiyaye hoiyé. Toi ehón Bangladecór midiyaye hoiyé de sirif ín, eçe honó ARSAr nam no dóre, honó ARSUr nam no dóre, honó kissúr nam no dóre. Buijjó né? Sirif hoiyé dé, ei ziín niki gunda ókkol asé dé asé, hátiyar dóriyoré dhoilla borilla gundagiri ókkol goré dé asé Bangladec Rohingya refugee kemfor mazé, iínor babote kessú hotá hoiyé, lekin honó hátiyar dóriye fartir nam no dóre. Te ehón Mog bagi, Mog terrorist ókkolor ziín niki media ókkol asé dé asé, cúoror gusso diyoré nicáre ful gorí, thul gorí hái, thul ói baade fottí ekkán mamalaré sidá ARSAr uore tulí de dé dahá za. Te aññí zibá niki maiyafua hoóidde asé, maiyafua ibár babote Bangladecór midiyaye ki hoiyé dé yían, óite fare aññí onoráre Facebookor mazé video ibár tolottú link, mani video re di faridde hoilé diyum, onorá sai faribá. Facebookor commentor mazé de Rohingya Reality TVr, buijjó né? Asól hákikot Bangladecór midiyaye ki hoiyé dé, íinoré Mogor media ókkolé thani loi zaiyóre hondilla propaganda gorédde. Háya, corom, kessú nái Mogor media ókkol íinor torfóttu. Buijjó né? Etolla bóliyoré Rohingya ókkolor torfóttu dorhás gorér. Endilla ziín niki Mog bagi ókkolor dagabaz media ókkol asé dé asé, ítara ziín dagabazi gorédde asé, íinor mazé biccác no zaibolla hotá. Íinoré kiyólla, ítara hámica kucíc goré, ziín niki Rohingya koum asé, Rohingyar activist, leader, yá to Rohingyar hátiyar dóriya, yá to Rohingyar awam public ókkol ziín niki asé dé asé, ítarar hámica propaganda ókkol, noiya bonnam ókkol goré, táke duniyar muúntu Rohingyar bonnam hóraf ófan. Ziín niki Mog bagi ókkolor áte Mog koumor nam foóñsi giyé goi duniyar muúntu, te Rohingya koumoré foóñsaiyóre tará saf golaibolla kucíc gorédde hoiyóre Rohingya koume hoór. Te Mogor media ókkol íine sirif Rohingyar no, Bangladecór hókumotor uddá dhoilla borilla propaganda ókkol Bangladecór hókumotoré tuhómot lagadde dahá zar. Buzí faijjó né? Te zainto sódden hoddé hoilé, yiántu goto guzori giyé dé Novemboror 27 tarikor din binna 10 baijjé dé tunor mazé ziín niki Mog bagi ókkol asé ar Mog bagir ziín niki faltu gulam ókkol ziín niki asé dé asé, ítara dhoilla borilla zaga ba zagattú Rohingya ókkolor beca beci goru sóol ókkol ítara, buijjó né, januar ókkol dóri dóri loi zagói. Te endilla zoma gorí 100 háñsa háñse goru ókkol Mog bagi ar de endilla, mani Mog bagir gulam ókkol ziín niki asé eriya, ítara mili zuliyóre endilla Borma de Bangladecór bordari elaka Kúñra nombor 50 ar de 51 nomboror dormiyanor mazé. Buijjó né? Bangladecór ókkole ziín niki endilla bizara goru toru kinoi asé, ítararé bisibolla bóliyóre entezar goijjé dé thaim mazé endilla Bangladecór ziín niki border guard police BGB asé dé asé, ítara mani Bormar ókkoltú ziín niki gair kanuni activity ókkol sole dé asé, íinoré rukibólla ziín round mare dé asé, ítarar torfóttu dekí baade ítararé dóribolla bóliyóre kucíc goijjé, lekin ítara ziín niki smuggler ókkol asé dé asé, ítara Bormar ókkole wapes dáiye goi goru toru bekkún loiyóre, endilla añctho háñsa háñsi goru tái giyé goi. Buijjó niya? Íinoré endilla Bangladecór BGBr torfóttu dóijje, seng goijje, seng gorí baade, fothó mari baade, social media mazé uddá tulí diyé Bangladecór midiyaye, baade Bangladecór BGBr torfóttu. Íinoré Mogor midiyaye, mani propaganda ki goijjé hoddé hoilé, Bangladecór kessú BGBr member ókkol endilla Bormar Mongdur ókkole mani border farai baade eriya, buijjó né? Añctho háñsa háñsi goru ókkoloré dóri loi zai Bangladecór ókkole, mani ki nohó logiyé goi hoiyóre, e dhoilla borilla lamba cura Bangladecór BGBr ó endilla Mogor media ókkole propaganda gorédde dahá zar. Lekin asól hákikot óilde, e Rohingya ókkolor ziín niki goru sóol januar ókkol asé dé asé, íin Mog bagi loiyóre, Mog bagir ziín niki gulam ókkol asé dé, ehón onorattú hotágan buzá foribó dé, Bormar mazé, Arkanor mazé specially zeto kisimor activity ókkol sole, gom solok, hóraf solok, Mog bagir át no tadden hoilé kessú gorí no fare. Ze honó kisimor bizara mal farabok, yáto Rohingya ókkoloré Mongdu bosti moto Bangladecór ókkole farabok, e zedún asé bekkúnor mazé Mog bagir hát borabor táke, buijjó niya? Te íin ódde Mog bagi ókkole Rohingyar goru sóol, endilla daháti gorí gorí hári loi loiyóre murungor óite endilla dhoilla borillar, buijjó niya? Te Bangladecór ókkole gair kanuni bisibolla bóliyóre kucíc gorédde ére, te Bangladecór BGB te zidúa. Yar baade endilla arekkán hóbor onora fothór mazé dekóddiya, iín hodún Rohingyar juan fuain ókkol sairjon háñsa háñsi. Bangladecór ziyán niki Muhammadapur hoiyóre thana asé dé asé, yíanor fulicor torfóttu sairgó háñsa háñsi Rohingya morot fuain ókkoloré dóijje. Te itarar torfóttu endilla bizara ziín niki nicá dabai, yabar dabai ókkol ziín niki asé dé asé, íinoré zate zama supply gorédde endilla, iín eri endilla smuggler ókkol hoilé hoi faribá, yáto nicá biyari, gaza biyari hoilé hoi faribá endilla eriya. Te Bangladecór ziyán niki Muhammadapuror thánar fulicor torfóttu itarattu endilla 7800 háñsa háñsi yabar dabai loiyóre itaráre, mani itaráre dóijje bóli hoór Bangladecór fulicor torfóttu. Ar ére ziín niki sairjon dóijje hoódde asé, itarar nam hoiyé dé Bangladecór fulicor torfóttu, ekzon nam óilde Sadek, 24 bosór, ar ekzon nam óilde Romzan, 25 bosór, ar ekzon nam óilde Soiyod Nur, 25 bosór, ar ekzon nam óilde Nasiruddin, 19 bosór. Toi ítarare Bangladecór hókumotor torfóttu nicár dabai, ze niki yabar dabai faida asé, ín loiyóre mani ítarar uore kanuni karwai goríbo, ín hoiyóre mani leikké de motabe Bangladecór midiyaye zana giyé. Toi Rohingyar nojuwan fuain ókkolor ham Bangladecór mazé ineri. Buijjó né? Onora zodi ehón sodden hoilé 10 góror mazé fañs góror membar ókkol yabar dabai biyari ói giyói Bangladecór mazé. Buijjó né? Bolke endilla endilla hóbor ókkol fa zadde. Rohingya refugee kemor mazé ze niki head mazi adde side mazi ókkol asé de asé, ítara hoddé ehón beca beci endilla hóraf bica kinar activity ókkolor nicár dabair mazé, dhoilla borillar mazé camil óiye hoddé dahá zar. Fottí hañir matá matá Rohingya komottú thiañ usól gorór hoddé dahá zar endilla kessú head mazi adde side mazi ókkole. Añí fottí ekzonoré hoiddé no sai abbar, buijjó niya? Kessú ye endilla gorór hoddé fúna giyé. Buijjó né? Mani nicár dabair bica kina zibá asé de asé, íba beca beci bari giyói Bangladecór mazé ehónor thaimot en hora. Yar baade ar dikkattú endilla, ziín niki Rohingya ókkol Mog bagir mazé góille de asé, ítara Mog bagir power dahái, hátiyaror bol dahái baade Rohingya koumoré beca beci zulum ókkol gorór hoddé endilla zana giyé. Yiántu goto guzori giyé de November macór 25 tarikor din endilla Mongdur mazé endilla uggúa Yahaya Khan hoiyóre Rohingya bura manúic, boc 63 bosór óiye. Buijjó niya? Íbaré endilla zibá niki 63 bosóijja Rohingya hoiddé asé, íba uggúa endilla mani komzur manúic, buzí faijjó niya? Gam uzor asé de endilla ar iye manúic beci critical halotot. Toi íbaré endilla Mog bagir mazé góille de endilla uggúa Rohingya Mog bagir membar zibár nam óilde Armanullah buli. Buijjó niya? Íte Mongdur ziyán niki Borgori asé de asé, e yíanor atarafar mazé endilla suge dikké de endilla maincór torfóttu hoiyé de motabe Mog bagir membar zibá niki Armanullah hoddé asé, íte nicá hái thul ói baade, 63 bosóijja uggúa bura manúic Yahaya Khan hoddé asé, íbaré beca beci marfit goijjé hoddé zana giyé, zibáre gúca, lati gúca, dhoilla borilla mari baade beca beci halot nazuk gorí felaiyé. Toi ze thaimor mazé bura manúic endilla ekkán duanor mazé boiccé thaimor mazé, buijjó niya? Toi etolla buliyóre sirif zaga yíanor mazé no, endilla Arkanot, endilla aró zaga maza mazé ziín niki Rohingya ókkol nizor ate húci góli ba Mog bagir mazé góli hátiyar dóijje de asé. Toi ítara Mog bagir power ore faibálla buli ítara lambor mazé Mog bagit góille. Toi góli baade ítara Mog bagi ókkole zendilla zulum goré de asé giyá, toré aró barái barái ore zulum goré. Endilla honó uggúa Rohingya koum zodi ítarar ulda goittó sá de hoddé hoilé ítara aró dhomki de hoddé endilla zana giyé. Yáni tui yáto tor fua, yáto tor folana, ARSA mazé góillos, RSO mazé góillos, yáto ARSA t asé, RSO t asé, yáto ARSA support goró, yáto RSO support goró, en hoiyóre, mani Mog bagiré lagai diyum hoiyóre, aró dhomki ókkol de. Toi Rohingya koum yó tode bola zoriyóre, ziín niki Mog bagi namor Rohingya Mog ókkol asé de asé, ítarar zulum ókkol hái háiyore zindigi guzara gorór, cántir zindigi guzara gorór, en hoiyóre Rohingya koum zanar. Toi Mog bagi ókkole ek dikkattú zulum gorér, ar ek dikkattú Rohingya koum musolman hoiyóre, nizor koum hoiyóre ítara yó tode Mog bagittú aró hom no, ítara aró barái barái gorér hoddé endilla zana giyé. Háir bái, enilla aró hokkán hóbor asé, video lamba ói giyé, eddúr céc gorí dir. Assalamu alaikum.